Damdamag Radyo Sagada. Kata naimbagmanan nga aldaw, oras ngayon tayo padanon dagiti damdamag para iti midday news. Siyak ni Simbay, katantay nga rin ibingay dagiti ulo ti damdamag. Iti National United Nations nang ikari iti dagos at tulong para kadagiti biktima ti magnitude 7.8 agin ginad sa Jai, Mindanao. Bisin isursuro a rason ni Representative Vargas iti atrasado nga performance dagiti estudyante iti panag-adal. Kana 35,000 nga senior high school teachers ag pagpagad ang mapukawan iti trabaho gapu iti baro nga kurikulum ti DepEd. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken damdamag iti lokal tupad tuloy pasada inyuswat ti Department of Labor and Employment ijay Baguio para kadagiti driver. Mayor Magalong nag-warning iti nakaro nga krisis iti danom iti palaang syudad iti Baguio. Representative Bernos nang ipanawagan asaan abaybayan dagiti mannalon iti tenga ti pangta ti El Nino. Mannalon sadya Benguet mangkikid daw iti agpapada a presyo iti tenga ti nangina unay a produksyon ken bagsak presyo. Anat nateng. Alliance of Concerned Teachers Cordillera ng babalaw iti panagkurang ti Department of Education iti panaglukat ti klase. Nadadaol tugawan ken lamisan ni Bontoc Central School insimpah dagiti persons deprived of liberties ken kameng ti BJMP iti Brigada Eskwela. Heritage curriculum may patungpalan iti upat nga senior high school ditoy Montañosa. Lias Fruit Growers Association na ipaayan iti pondo para iti panagpaadu iti citrus ken uyukan. Office of the Provincial Environment and Natural Resources sa office nang ipanawagan iti panagimanihar iti basura ken panagmula iti kaykayo. Panaglukati school year 2026 to 2027 ditoy Sagada pinasutan dagiti lokal nga opisyal ken ahensya ti gobyerno. Sagada, naipaayan iti Seal of Child-Friendly Local Governance 2025. Kana 27 kilo ti bagas kada balay iti munisipyo ti Sagada manarimaan a maipapay. Para iti detalye dagiti damdamag iti pagilian. Adu dagiti panakipagladingit kan kariatulong manipud iti nagduduma pagilyana kan internasyonal at impuyok. Kalpasan tingin ginad nga magnitude 7.8 ijay maasim sarangani. Idi Lunes ti agsapa. Dagos anang idanon iti kinasagana ti United Nations kan Estados Unidos amang asistar iti gobyerno ti Pilipinas para kadagiti maiaramid nga relief kan recovery operations. Wano recovery efforts. Sigun iti UN, madama nga dadalin dati pakabuklan at dadaal ijay Mindanao tapno makaipatulod da iti umno at tulong para iti panagbangon dagiti apektado a komunidad. Nakatutok ti United Nations Children's Fund met wano dayto UNICEF iti pagtalgadan kan pag-ibagan dagiti ubing kan manursuro kalpasan ang makaawat da iti report may naig kadagiti nadadaal a pagadalan kan nadangran nga estudyante. Inpasigurado ti UNICEF ang nakasagana dagiti pondo kan emergency supplies para iti dagos nga cash assistance taraon nadalus a danom kan child protection services. Iti sa bali adamaga ang National Icon Connectar ni Quezon City Representative Patrick Michael Vargas ti kinawan ti makaanay nga nutrisyon kan kinakurang ti nagyan iti tiyan dagiti estudyante agapuno apay amarigatan damang awat iti adalin da iti uneg ti eskwelaan. Kapu ditoy katin paganat ti mamanday linteg tinaparpartak apanang ipasa iti House Bill 56811
Tapno, maamyandaran daytoy masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Panggap ti singasing ang mga ipatungpal iti universal feeding no sa dino mapakan dagiti amin nga estudyante manipod kindergarten hangga na iti grade 3 anyaman ti estado da iti biyag. May nayon ditoy dagiti agkurang iti nutrisyon manipod iti grade 4 hangga na iti grade 6. Ti mensahe ni Vargas kat kayudan ti panagsirekmanan dagiti estudyante iti aldaw ti Lunes. May palagip arimwar iti datos sa ti Program for International Student Assessment wenno PISA nga 12% dagiti Pilipinong estudyante ti sumsumrek ang nabibisin kapu iti kinaawan ti taraon iti balbalayda. Sigun iti mamandalintag no marigatan dagiti naganak ang mga ipatulod wenno mangidasar iti taraon responsibilidad ti gobyerno asumrek tapno makatulong iti kastakot maisigurado asaan ang maibati dagiti ubing iti klase. Iti sa balipayada mag-national kat agpagpaggat tatanga mapukawan iti daytoy 35,000 nga senior high school teachers iti Pagilian iti Panggedan. Daytoy tinaputput ngayon pakdaar ni ACT Teacher Party List Representative Antonio Tino. Iti napalabas nga daw ti Lunes kagidan ti formal nga panaglukat pa ilang ti school year 2026 to 2027. Sigun iti mamadalintag ti pangta iti dislokasyon tagiti manursuro partikular kadagiti pribado a pagadalan ket gapu iti panakaipatungpal ti strengthened senior high school curriculum ti Department of Education wenno DepEd. Iti sidong ti baro a programa ket radikal a nabawasan dagiti core subjects dagiti estudyante a naaramid laengen nga 5 manipod iti dati asa nga 10 ken 5. Adu kadagiti teachers ti mawanan iti isuro nga asignatura nga awan ti nakasagana pay a protection wenno retaining plans sa manipod iti gobyerno. Malaksid iti panakapukaw ti trabaho iti pribado a sektor ket dakkel met lang a kalbaryo ti kasasad dagiti teachers iti para publiko nga eskwelaan. Inrakurak ni Tinyo nga adati sa nga gasot ken 50,000 a bakante nga posisyon iti panag-isuro ita nga school year saan pay a napunpunuan. Kapuditoy kat puwersaan nga baklayon daytoy dagiti madama nga public school teachers mangpadagsen iti datien at trabaho da. Iti detalye dagiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera, formal ang nayuswat iti Lunes Hunyo 8. Babaan ti Department of Labor and Employment wenno dole ti programa nga tupad tuloy pasada ijay Baguio City. Akam tinasaw a proyekto ang mga ipaay iti dagos at tulong kadagiti driver ti para publiko at luglugan ang nakarungap apektaran ti agtultuloy a krisis iti enerhiya ken nangingina a presyo ti produkto a petrolyo. Inpakaamo ni Doleca Regional Director Imelda Romanillos sa nga gasot 50 ken 3 a jeepney drivers tinakanayon iti umuna a batch dagiti beneficiaries. Manamnama sumaruno ang mabenepisyaran ti 8 gasot nga driver ken dispatcher iti paylaeng nasao a syudad. Iti sidong ti programa makaawat ti kada driver iti 505 pesos. Kas inaldaw nga sweldo, malaksid pa iti personal protective equipment wenno PPE ken accident insurance, manipod iti GSIS. Agtrabaho dagiti benepisyaryo iti las-oti sa nga 10 ken 5 aldaw, ang mga birukan da iti pakabuklan na 8,000, ito 10 ket 2 a piso. Ngait den ti dole iti tumunggal lawas. Ti inisyatiba ket pinagatulungan tinasabasabali nga ahensya akas iti Department of Transportation, LTFRB, lokal nga gobyerno ti Baguio, liga ng mga barangay ken United Cordillera Transport Federation. At target ang mailaylayon, ijay La Trinidad Benguet iti sumarsaruno nga aldaw. Ijay pala ang Baguio City katamay saan na nag-abala ang timpadano ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong itay nabit itinaysayang kat nga Danum 2026 Summit. Nung sa dinukot indeklara na ati water security wano kasi gurado. Kinasigurado ti supply iti Danum ti focus para iti pagtalgadan kan masakbayan ti syudad. Basar iti kaudyan nga datos kat mapatpadasan ti Pagilian ang maibilangan ti Baguio City, ti kumarkaro a krisis iti Danum, gapu iti napartak nga panagabante ti climate change.
Inpagadatgat ti alkalde ano ti taraon ken lana ket nalaka ang maangkat manipod iti sabali a lugar ti danong ket agmaymaysa a natural a rekurso nga awan ti kasukat na ken basit-basit a maibibos gapu iti panagngato ti temperatura. Inbingay pa ni magalong a pinmardas ken kinmaro ti panagsubli ti El Nino phenomenon nga daan iti 79% hanggang iti 90% nga tsansa nga agbayag hanggang iti maudi a paset ti madama at tawen. Gapu dito'y katbin maba iti 75% ti produksyon ti Baguio Water District. Tapno masolusyonan ti krisis na partak may patungpal babaan ti lokal a gobyerno ti panang itakder iti rainwater harvesting facilities. Akas iti adda ijay Buyog Watershed ken Camp 8. Kagiddan ti nairot a panang ibawal kadag iti illegal nga deep wells. Inbati na akarit iti publiko asaan nga umanay dagiti infrastruktura. No awan ti disiplina, isu nga kasasapulan ti panagtipid, kanagkaykay sa panagtignay, manipod iti kada umili. Iti sa balipay adamag iti rehiyon kat ginuyugoy ni Abra Lone District Representative J.B. Bernos ti gobyerno. Apondoan kan partakan ti farmland leveling, wano pa ng patag kadag iti taltalon tapno masiguro tinatipid kan episyente a panagusar iti danom, ita sumangsango ti pagilian iti pangta ti El Nino. Inaramid ti mamanday lintag ti panawagan iti Domingo, kalpasan kain pakaamo ti Department of Agriculture wano DA kan National Irrigation Administration wano NIA, ti solusyon da amang laban iti a dry spell. May bilang dito iti rainwater harvesting, solar-powered irrigation, kan panang ibagay iti water saving practice kas iti land leveling. Sigon kani Bernos, dakkel ti maitulong ti panang patag iti daga, gaputang makatipid daytoy iti 10 hanggang 20 kan 5% ti danom. Kan maliklikan ti panakalayos, wano panakamaga ti sumagmamano a paset ti pagmulmulaan. Nagastos lang a perme, kan nagrigata nga ramiden para kadagiti babasit a mannalon nga awan ti bukod da a makinarya. Gapu dito ikat isaksakan ni Bernos kan ti Solid North Party List Representative ani Ching Bernos ti House Bill number 6516 wano bangod bukid bill amang pangpanggep amang establisar iti National Farmland Leveling kan Reconstruction Program. Mai-rebound kan maisimpa dito'y dagiti saan apantay nga taltalon tapno mainayon dagiti moderno nga mechanized farming system amang pagpababa iti post-harvest losses. Panggap na pa'y amang itakda iti engineering standards para iti black farming kan naisigurado, kadag iti basit aman nalon iti entero a pagilian kat maipaayan iti access kadag iti baro nga makinarya kan tulong pinansyal. Iti sa bali adamag, may papanpailang iti agrikultura agkidkid daw manen iti tulong kan patas a presyo. Dagiti mannalon tinatnateng ijay Benguet kalpasan a bumagsak ti presyo dagiti apit da kadagiti trading post. Babaan ti Project Ubbo wano da iti Unified Buying and Bayanihan Operations wano Rescue Buy. Ngayon Pangulo ni Ato Councilor Kelly Den Tomas, isaksakat ti sektor agatangan dagiti produkto da iti presyo asaan da nga malugi. Wano umanay laeng tapno masubot da ti puunan da. Sigon kani Tomas saan laeng nga iti kaadu. Kinaadu ti napaglakwan ti basaran ti baligi no di tinain kalintegan a presyo amang palagan iti dusa dagiti mannalon bayat nga agtaltalinaed nga abot kaya para kadagiti gumatgatang. Binmagsak iti 4 pesos ti kada kilo ti repolyo iti Abril kan Mayo, manipod iti dati a 10 hanggang 10 kan 8 a piso iti Enero. Ti carrots kat nagbalin a 10 hanggang 20 a piso, manipod iti 20 pesos to 35 pesos per kilo. Kanti sayote nga agtaltalinag iti presyo nga 5 to 12 pesos per kilo. Nagbalagmat dagiti koalisyon ti civil society kan dagiti eksperto manipod iti Benguet State University. Kan University of the Philippines Baguio, anaon uneg tinagramutan ti krisis. Nagisumitir dan iti posisyon iti Senado tapno dawatan ti dagos apan ang ipasardeng iti moratorium wenno panag-angkat iti imported anat nateng tunggal panawen ti panag-api. Kaginanday ito'y tiki daw para itinasaysayat nga cold storage ka na crop planning. Inwaragawag ni Betty Listino manipod iti Pansigidan Advocacy Cooperative nasurok sa kagasot aribo nga mannalon ti direkta itang apektado itinabayag a panagbagsak ti presyo
Isu nga panawagan dati pang mabayagan a reforma tapnusan akarkaro ang mailunod iti utang dagiti mangpakpakan iti pagilian. Iti matay akta edukasyon, naputpat a kinwestiyon ti Alliance of Concerned Teachers wano Act Cordillera Union ti kinasagana ti Department of Education. Wano DepEd iti opisyal a panaglukat ti school year 2026 to 2027, iti Hunyo 8. Sigun ka ni Act Cordillera Union President Joel Capullo, kasla nagbalinon at tradisyon ti DepEd asumrek iti baro nga tawan ti panag-isuro, asaan ang nakasagana ken adu dagiti panagkurang da. May basar iti report kat agkurang ti Rehiyon Cordillera iti sangagasut 40 asilid pagadalan. Ita nga tawen, manipod iti pakabuklan adada ni sangaribo siyam nga gasut 64 a manamnama nga malpas intun 2030. Laksid dito'y katarekreklamo ti grupo matlang ti kinaawan ti nasasayaat nga comfort rooms, laboratorio, nalinis adanom kan nagkapsot a signal ti internet. No sa din no, 4 gasot ang gana 5 gasot nga pagadalan ti maitudtuding nga dead zones. Kagidan daytoy ket na-record ti kangatuan nga enrollment. Iti rehiyon ti Cordillera, ijaya syudad iti Baguio, iti 56,074. Manipud iti elementarya ang gana iti senior high school. Daytoy abilang ket sinaruno ti probinsya iti Benguet ken syudad ti Tabu. Kituya Montañosa nakimaymay sa ati Mountain Province District Jail wano MPDJ. Iti Brigada Eskwela 2026 tapno mangkumpuni iti nadadael nga usar ti Bontoc Central School. Iti sidong ti programa nga handog ng piitan sa paralan ti Bureau of Jail Management and Penology wano BJMP. Inawit dagiti bumbero kon jail personnel dagiti nadadael alamisaan ken tugawan manipud iti eskwelaan paturong iti baludan tapno ijay nga istimaran. Sa nga pulo kon duwa ang nalalay nga persons deprived of liberty wano PDLs, api masidong kadagiti vocational kan carpentry training iti undag ti pagbaluda na tinangyon una iti panagkumpuni, panang patibker kan panang pintor kadagiti kadaanan nga usar. Naistimar pa iti duwa baro alamisaan, may nga locker cabinet kan talo nga bulletin boards para kadagiti estudyante. Kalpasan na kat naisubli iti naalaan na tapno dagos ang mausara, wano dagos nga usara dagiti manursuro kan estudyante. Naibaga ni Acting Jail Warden Chief Inspector John Melesio at itrabaho ti BJMP ket saan a sumarsardeng iti upat nga suli ti pagbaludan. Nudi tumultulong damot lang iti komunidad. Inayon na nga uray no nalpas ti Brigada Eskwela ket silulukat latta ti opisina da at tumulong iti dadumapay a pagadalan. Iti tungtungan pa ila ang edukasyon ket formal nga aprobaran ken ipatungpal ti Mountain Province Schools Division Office. Wenno daytoy MPSDO ti maysa na isapsabali a curriculum no sa dinno ket naikabit. Tinainsiguden a kamuan iti Technical Vocational Livelihood wenno TVL track ti Senior High School ita nga school year 2026 to 2027. Inwaragawag ni Schools Division Superintendent Minilda Daytaka nga akam ti adda nga ingato tinainsiguden asining ken arte saan lang akas kultura no diket may sa alihiti mo nga pamayan tapno makagun-od iti skill certification ken pang mabayagan apang kabyagan dagiti kabataan. Kas panagsagana ket naipaayan iti deadline iti Hunyo 8 dagiti pagadalan tapno mangkumpleto iti rekisito. May sa ditoy ket panakaadda ti saan a bumaba iti sangapulo nga enrollees iti kada programa. Nasken pay ang mangyaramid iti information education a kampanya para kadagiti naganna. Upat nga pilot schools ti mangipangulo iti phase rollout. Nakanayon iti asignatura ti pottery wenno panag-aramid iti palyoken banga sadyay utukan bilang National High School. Traditional backstrap weaving wenno tradisyonal a panag-abel sadyay Tadjan School of Arts and Trades ken Ginsada National High School. Kanti stone na walling wenno panag-isimpa iti alad a bato sadyay Sadanga National Technical Vocational Secondary Transitional High School. Babanda ito'y kat manamnama ang masalakniban ti kinabaknang ti kultura ti Montañosa. Bayat ang maipas pasigurado ti trabaho kan panagduras iti komunidad, iti tulong dagiti lokal nga eksperto amang tarabay kadagiti estudyante.
Iti sa balipay damag lokal, ijaymot munisipyo iti Abarlig ket formal nga inawat ti Lias Fruit Growers Association. Ti tulong pangkabyagan kaagpateg iti may sa milyon a piso iti sidong ti Livestock Economic Enterprise Development wenno LEED program. Iti napalabas alawas iti nasao a munisipyo. Nagtaod iti Department of Agriculture Regional Field Office Cordillera wenno DARFO CAR ti pondo abuklan ti 70 a kolonya ti Uyukan. Sigon kani Barlig Municipal Agriculturist Seferino Orian, mausar dagiti Uyukan kas pollinators tapno mapangato ti kalidad ken kaadu ti produksyon iti citrus. Iti lugar malaksipay iti manamnama a birok nga agtaod iti produksyon kan panang ilako iti lokal nga honey. Imbagamot ni DA Regional Technical Director Arlene Sagayo, iti asosasyon nga ibingay iti blessing iti dadumapay a lokal a Manalon. Tapno maisigurado ti usto apan nakaimanihar daytoy ket mangipatungpal ti Department of Agriculture iti serye dagiti trainings. Kanti agtultuloy apan nakitinulong da iti lokal a gobyerno para iti anyaman a teknikal a kasapulan iti masanguanan. Iti sa balipay damag ket kini daw manen ti Office of the Provincial Environment and Natural Resources Officer wenno OPENRO. Kadagiti kamong ti gobyerno probinsyal ti Montañosa nga agbalin nga ehemplo iti panakataripato ti aglawlaw babaan ti panagmula iti kayo ken usto apan nakaimanihar dagiti basura. Impakaamo ni Senior Environmental Management Specialist Oscar Panilas. Ang nakalukatan ti 12 nga provincial nurseries para kadagiti individual wenno grupo amang kayat nga agdawat iti libre nga seedling para iti bukod nga tree planting activities. Inbalakad ni Panilas nga iti panagmula ket masapol nga isigurado a dumakkel dagitoy babaan ti panagmula nga usto. Iti usto nga panawan, iti usto a lugar a pagmulaan, ken ti usto a klase ti kayo amayan natop iti klima ti lokalidad. Malaksid iti panagmula ket pinalagipan ti OPENRO ti tumunggal empleyado a seryoso nga ipatungpal ti 3 Rs wenno ti reduce, reuse ken recycle. Panang sina-sina kadagiti basura iti bukod dapay nga opisina. Inpalagip na ati kinalinis ti aglawlaw ket responsibilidad ti amin ken saan ati may sa partikular nga ahensya laeng. Dito'y mata sagada ti umuna nga aldaw ti eskwela. Dagiti talugasot 58 estudyante ti Sagada National High School iti Lunes ket pinasutan dagiti lokal nga opisyales, uniform personnel ken kameng ti Provincial Schools Division. Iti naangay nga welcome program para iti baro nga 3-term school calendar ket inkari dagiti manursuro naganak ken nagduduma nga ahensya ti natalged ken nasimpa at taray ti klase. Personal ang nakimaymay sa iti aktibidad ni Mountain Province Schools Division Superintendent Binilda Daytaka anang iunay-unay iti kinapateg ti panakitinulong ti komunidad tapno matarabayan dagiti ubing ken agbalin a produktibo nga umili. Nang ipalagitmet may naig iti seguridad kapya ken kinasagana iti karit iti kalamidad the Police Captain Bonifacio Fanged manipud iti Sagada Municipal Police Station, Senior Fire Officer 2 Jake Likigan ken Fire Officer 3 Gisrel Jude Inso manipud Bureau of Fire Protection wenno BFP. Suportamot lang tinyub kas ni Sangguniang Bayan Chairman on Education, Confederated Parents Teachers Association President April May Pagadyan para kadagiti programa tinasao a pagadalan. Tiya sa balipay damag ditoy sagada formal nga inawat ti lokal a gobyerno ti prestihyoso nga Seal of Child-Friendly Local Governance wenno SCFLG 2025 iti napalabas nga aldaw metlaeng ti Lunes, Hunyo 8. Tiya pambigbig ket initdan ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG babaan ken ni DILG in charge Marites Carino kagiddan ti linawas nga flag raising ceremony ti munisipyo. Tinasaw a pamigbig ket pamaneknek a nabaligi an naipasa ti munisipyo tinadiskutir nga child-friendly local governance audit ang magipakita iti epektibo nga implementasyon dagiti programa amang tartaripato ken mangsalsalaknib iti pag-imbagan ken karbengan dagiti ubing.
Sigun iti LGU Sagada, tinasaw apamadayo kat resulta ti kolektibo kan agmay sa apanggep, apagtalinaadan ti maysa nga inklusibo, natalged kan child-centered a panagobyerno iti sumarsaruno a henerasyon. Para iti maudya detalye dagiti damdamag. Idi pala ang aldaw iti Lunes, iti napalabas ng aldaw ti Lunes, Hunyo 8 kat nabaligi anay patungpal ti distribusyon para iti Northern Barangay sa Jay Agid Elementary School Open Gym ijay Agid para iti barangay ti Agpisan wenno Agid Pidel Fedilisan. Kan ijay St. Matthew's Ground ijay Pangaan para iti barangay Mataba, Madungo, Pangaan ken Tanulo. Kinasawa tulong kat manipod iti 5 milyon a piso nga pondo manipod iti national government, particular ang nagtaod iti Office of the President. Sigun iti daytoy ayuda kat tapno palag-anen ti epekto payla ang ti mapadpadasan a krisis iti pagilian akas iti nangato a presyo ti lana, inflasyon ken karit iti food security. Sigun iti Office of the Municipal Agriculturist ti Sagada, na pagdesisyonan dahil iti Municipal Local Government Unit nga igatang iti kalidad a bagas dahil iti 5 milyon a piso. Na nagapungaro de iti dahil iti opisina iti presidente. Tapno maisigurado nga amin a residente ket ag benepisyo. Palawagmat ni Municipal Social Welfare and Development Office wenno daytoy MSWDO tumunggal balay wenno household ket umawat iti tig 27 a kilo ti bagas pasar iti opisyal a listaan nga insumiter dagiti barangay local government units wenno BLGUs. Narugyan ti panakaipaay ti bagas iti napalabas a lawas baben ti Central Barangays ti patay ken dagdag. Manarimaan tatta iti Hunyo adjust ti rice distribution para iti barangay ti Angkilang, Suyo, Nakagang, ken Takko. Intun bigat met June 11 para iti barangay ti Kilong, Antadaw, ken Demang. Iti para iti schedule tapno makumpleto ti entero a munisipyo. Tapo dagiti pakubuklan ti damdamag tayo itangal daw iti Miyerkules iti pala ang June 10, 2026. Siyak manin apo ni Simbay para iti Radyo Sagada News na imbag manin nga oras na imbag nga malam. Sali. Matala kayo nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada, Matutyaan, Monragsakan. Ay, sali dumay.